Teˇ g'aˇ le le ลงทะเบียน te leh awˬ meh keu taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le 10 naˍ riˍ law k'o, chaw kaˬ lo mawˬ daꞈ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon pawehˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ kaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui saˍ laˍ lonˉ kaꞈ nawˬ kaˬ lo bon maˍ peuˬ aˉ k'o, hkawꞈ nyi htaˇ yawˇ k'awꞈ la leh shiˉ nyi k'o, chaw kaˬ bon maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, maˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chaw kaˬ bon lawˬ ve awˬ yanˇ hk'aˇ suh la, ngaˬ hui saˍ laˍ lonˉ yawˇ vuiˬ yuˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le shiˍ laˇ ve yoˬ, bon jaˇ. Teˇ hkui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Teˇ hkui teˇ geh tuꞈ huˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Bon kuˬ hkawˇ g'aw peuˬ ve k'o, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 210 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Bon kuˬ hkawˇ Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 1. Hk'e te leh, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve hk'e, yawˇ te ve hk'a shuˍ shuˍ te-oˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ le. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˇ leh bon lawˬ shaˍ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ peuˬ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la leh nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ dawˆ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Caˇ leh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kanˉ g'a te tuˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ geh lawˬ hkawˇ gaˇ ve, ngaˬ hui a poˍ caˍ bon teˇ g'aˇ chehˇ haꞈ leh, ce daoˉ naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a zuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ leh nawˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ te g'a, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi a poˍ caˍ bon ve a shaꞈ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ca laˇ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ cawˇ leh haꞈ shaˉ tuˬ cawˇ ve law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi htaꞈ pa taw leh yawˇ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh la, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ca laˇ ve yoˬ. G'a shaw g'a te chehˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hkui awˬ maˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ. Yawˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ geh laˬ ve, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ nawˬ ngaˬ ce laˇ leh, naˬ ve awˬ ceuˬ awˬ ti htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ca laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve saˍ laꞈ ma yaˇ miˇ miˇ teˇ yehˬ k'a htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh 15 hk'awꞈ hk'a gaˬ gaˬ la peuˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh yaꞈ nyi nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, yawˇ huiˉ ma ve yehˬ k'a htaꞈ caˉ leh nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ca laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a dawˇ hk'a te ve teˇ ceuˬ le le Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ca laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve yehˬ k'a htaꞈ kaˇ shuˍ shaꞈ te luˬ te shiˆ chehˇ ve, chaꞈ chiˇ ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ dawˇ hk'a teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tcuh leh g'aꞈ k'oˬ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ leuˆ yuˬ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ aˬ bawˇ sheˍ laˆ htaꞈ pa taw leh nawˬ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh leuˉ leh g'aˇ hteꞈ tawˆ la g'a tuˬ, cawˇ caˇ leh te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ca laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ yawˇ hk'oˆ hk'a biˇ hk'a sheˆ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ca laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a hkaw-anˬ g'a leh g'a loꞈ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shawˍ ve le. Chi teˇ shiˉ hpu taˇ shawˍ laˇ tuˬ ve yaˇ nehˬ awˬ moˍ shawˍ chehˇ htaˇ, Caˇ laˇ iˉ maˆ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh ve. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a shu yawˇ kanˉ yawˇ te leh, teˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ htaˇ chehˇ maˇ sha ve cawˬ maˇ sha ve awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ chi beuꞈ chehˇ sha la leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la taˍ peuˬ. G'uiˬsha hk'aˬ ma ha k'aˉ leh ga laˇ buiˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ caˇ caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, nawˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ ve pa taw, caˇ g'a taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo taˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui g'a taˇ g'a loˍ ve teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a leh, g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, ca kehˉ leuˉ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi taˇ tuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 212 maˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 212 maˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve bon hkawˇ, Liꞈ hpu taw saˍ laˍ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Kawˇlawˇsehˇ ka naˆ uiˍ ve 1, Kawˇlawˇsehˇ ka naˆ uiˍ ve 1, ka laˇ ehˉ 9 te leh 14 hk'a gaˬ le. Teˇ geh nyi k'ai sheˍ. Hk'e te leh, nawˬ hui yonˍ leh haꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Co ha hpawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh dawˇ pawˍ dawˇ shiˍ puiˉ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui hk'a biˇ biˇ shiˍ tuˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e shiˍ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e nawˬ hui te k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la leh, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ maˇ la tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ ve pa taw, nawˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh yeunˇ hkanˍ puiˉ tuˬ, nawˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon htawˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ shinˉ caˇ keunˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, te laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa htaꞈ nawˬ hui chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ pa lehˬ, naˆ hoꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ leh, yawˇ haꞈ ve Yaˇ hpu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tcuh laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve oˇ ve lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ, ngaˬ hui awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yoˬ laˇ. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve hk'e le, chi teˇ hkui ceh ngaˬ hui Yeˍsuˆ haꞈ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ gaˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ ve laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve, Yeˍsuˆ haꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ. Yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ dawˇ cawˇ daꞈ leh haꞈ daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh awˬ maˇ hpaˆ daꞈ gaˇ le. Liꞈ hk'a dehꞈ heˆ k'oˆ kaꞈ maˇ na mehˍ. Awˬ pa awˬ e k'oˆ ve, chaw haˉ taˇ cawˬ sheˍ, yaˇ miˇ haˉ taˇ cawˬ sheˍ k'oˆ leh awˬ pa awˬ e k'oˆ laˇ ve le liꞈ e chehˇ htaˇ, maˇ heˆ k'o kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ te sheˍ, hpu hk'a dehꞈ cawˬ htaˇ, yehˬ k'a taˍ oˇ hk'e htaˇ heuˆ daꞈ k'oˆ laˇ ve, maˇ ca na mehˍ le. Oˇ htoˇ a ma te maˇ na leh k'o haꞈ ve awˬ k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ a maˇ na le. Liꞈ maˇ henˇ peuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ a g'a k'o k'oˆ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi chi hk'e k'ai ve k'o, suh miˇ suh hteh le. Suh miˇ suh hteh k'ai ve k'o, haꞈ ve a pa taw leh tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ te ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'awꞈ k'a chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha haꞈ gaˇ ve, Yeˍsuˆ haꞈ gaˇ ve k'o, yoˬ leh ngaˬ hui meh chi teˇ hkui taˍ haꞈ gaˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh ponˬ laˬ leh ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ chi maw maw awˬ hk'aw ngaˬ hui haꞈ ve le a. Ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ meh ve htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ miˇ haˉ haꞈ ve hk'e le suh miˇ suh hteh k'ai-o le a. Hk'e k'ai hk'e ce le G'uiˬsha hk'e a, yawˇ G'uiˬsha law. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hk'e chehˇ ve yoˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'e te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te chehˇ-aw laˇ. Dawˇ nyi tuˬ ve le ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai shehˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpeuꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˬ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'e te dawˇ leh awˬ hk'e leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ dawˇ leh awˬ hk'e leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui te piˇ chehˇ ve chaw cuˇ yiˍ ca ve le. Liꞈ maˇ henˇ laˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ beuꞈ jaˇ ve, liꞈ maˇ henˇ laˇ k'o hk'e leh dawˆ kaꞈ dawˆ loˍ law law, maˇ heˆ k'o hk'e leh maˇ kaꞈ maˇ caˍ maˇ taw law law ngaˬ hui k'ai k'o, awˬ lawn k'o cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e leh liꞈ henˇ ve chi awˬ hk'e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon a yiˉ uiˍ jaˇ. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o liꞈ maˇ henˇ a k'o hk'e leh shu hk'e le maˇ shuˍ dawˇ leh oˇ ve a yiˉ uiˍ jaˇ dawˇ leh oˇ ve a cawˇ caˇ leh te k'ai ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ chehˇ ve, chi hk'e te chehˇ ve leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, hpu shi le. Hpu maˇ cawˬ k'o hk'e leh maˇ hpehꞈ, hpu maˇ cawˬ k'o hk'e leh shu maˇ shuˍ, hpu maˇ cawˬ k'o hk'e leh shu hpaˍ maˇ taˍ nehˬ laˇ ve, hpu maˇ cawˬ k'o hk'e leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve pa taw leh, hpu chi awˬ hk'e leh a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ te leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ maˇ g'a te kaꞈ yaꞈ piˇ, hpu shi ca g'a k'o k'oˆ leh ngaˬ hui hpu awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh hpu a yiˉ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi-oˬ, liꞈ henˇ mvuh jaˇ leh ပညာတော် ပညာရေး dawˆ teuˇ awˬ a ve htawnˍ hk'aw chehˇ ve kaꞈ peh jaˇ mehˍ le. Hpehꞈ awˬ dawˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh, a yiˉ uiˍ jaˇ leh awˬ hk'e cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ g'awˬ henˇ leh awˬ hk'e mvuh jaˇ leh cheuˬ jaˇ ve dawˇ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh cheuˬ jaˇ ve dawˇ ve chaw hk'e leh htawnˍ hk'aw chehˇ ve kaꞈ peh jaˇ mehˍ. Hpu shi a yiˉ uiˍ a dawˇ leh hpu shi ca leh hpu shi cawˬ maˇ jaˇ le. Hpu shi cawˬ maˇ jaˇ, yehˇ kaꞈ yehˇ maˇ haˆ. Hpu shi cawˬ ve a pa taw leh peu eˬ la ve a hkiˉ ve a pa taw leh awˬ caˇ ve kaꞈ hpeꞈ ceh teꞈ caˇ chehˇ ve chaw cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh yawˇ ca ve hpu shi kaꞈ yawˇ maˇ g'a yehˇ, yawˇ suh baˬ ve. Hpu shi chi ma ma cawˬ a ve, hpu chi ma ma cawˬ a ve, yawˇ awˬ pon a yiˉ uiˍ jaˇ ve chi yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ ga maˇ g'a ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ pehˍ jaˇ mehˍ. Chi a pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi a htoꞈ ma le. Liꞈ henˇ ve laˇ, hpu shi ca ve laˇ, mehˆ leh a htoꞈ ma le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 9 te leh 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve le. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ponˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ htaˇ a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi a htoꞈ ma le. Ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ. Pawˇluꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui yonˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ chehˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ chehˇ ve g'a kaˇ ve teˇ nyi haꞈ taˍ leh nawˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi a pa taw leh a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nawˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve g'a kaˇ leh yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi chi ma ma cawˬ la tuˬ ve bon lawˬ laˇ ve tehꞈ Pawˇluꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ le. Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ tuˬ, Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ htaˇ teˇ ceuˬ Kawˇlawˇsehˇ maˇ k'oˆ, Eˇfeˇsuꞈ maˇ k'oˆ, Gaˍlaˍtiˆ maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ chi ve teˇ g'uiˬ htaꞈ Pawˇluꞈ bvuhꞈ piˇ a ve le. Chi awˬ hk'e leh nawˬ ve ceuˇ caˬ a gaˬ la leh nawˬ g'aw leh teˇ geh henˇ yuˬ aˉ k'o, teˇ ceuˇ caˬ k'awꞈ feu piˇ ve cawˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a cawˬ aˉ leh hpaˆ ve kaꞈ cawˬ le. Maˇ heˆ k'o hk'e leh yehˬ k'a maˇ ca sheˍ ve kaꞈ cawˬ. Maˇ heˆ law k'o yehˬ k'a ca leh heuˆ daꞈ ve kaꞈ cawˬ. Heuˆ daꞈ geh sheˍ ve maˇ maw maw teˇ geh ca jeˬ daꞈ g'a leh awˬ ca hawˍ daꞈ la ve, nyi shehˆ a pa tiˉ teˇ nyi hk'awꞈ ceh tiˉ teˇ geh chehˇ ve kaꞈ cawˬ. Heuˆ daꞈ maw leh oˇ ve heuˆ daꞈ maˇ ve a shaꞈ maw jawˇ ve kaꞈ cawˬ le. Laiˉ chi hk'awꞈ gaˬ la ve kaꞈ cawˬ ve naˉ. Teˇ maˬ k'oˆ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh yehˬ k'a awˬ hk'aw yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e leh yehˬ k'a awˬ hk'aw a yiˉ uiˍ jaˇ ve a htoꞈ ma le. Hpu shi ca ve yehˬ le yehˬ k'a awˬ hk'aw hpu shi maˇ cawˬ k'o hk'e leh ca caˇ ca dawˬ tuˬ shu law maˇ shuˍ law. Chi a pa taw a yiˉ uiˍ jaˇ. Hpu shi chi a yiˉ uiˍ jaˇ. Chi a pa taw leh yehˬ k'a awˬ hk'aw yehˬ shehˍ hpaˇ chi hpu shi tiˉ ca k'ai pa taw leh meuˇ yehˬ k'a kaꞈ paˆ ve k'o, aˉ hk'aw yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a dehꞈ nyi a shaˉ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ g'a le. Kanˉ aꞈ tiˉ dawˇ nyi k'ai, kanˉ aꞈ tiˉ g'aꞈ yuˬ k'ai, kanˉ aꞈ tiˉ te k'ai pa taw leh hpu lehˬ yawˇ g'a ve yoˬ. A yiˉ uiˍ jaˇ dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ yehˬ k'a awˬ hk'aw k'awꞈ paˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o hk'e leh yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e leh yehˬ k'a awˬ hk'aw chehˇ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve chi a ma le. Awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw, awˬ miˇ ma heuˆ gaˇ ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ. Awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw, awˬ hpawˇ heuˆ gaˇ ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ. Awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw, awˬ hpawˇ heuˆ gaˇ ve a loˍ htaꞈ na g'a leh, Awˬ, ngaˬ hpawˇ chi chi ve dawˇ cawˇ law, awˬ, ngaˬ hpawˇ chi chi hk'e ha lehˬ law, awˬ, ngaˬ hpawˇ chi chi hk'e heuˆ gaˇ ve law tehꞈ shiˍ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e leh cawˇ caˇ leh, yawˇ awˬ hpawˇ dawˇ cawˇ ve, yawˇ awˬ hpawˇ ha lehˬ ve, yawˇ awˬ hpawˇ ve a loˍ htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw te piˇ ve teˇ htaˇ, oˇ awˬ hpawˇ k'oˆ ve chaw, yehˬ shehˍ ma haꞈ ve k'oˆ ve chaw ca k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Le, shu hk'aˬ hk'e ca k'oˆ g'a k'oˆ, le teꞈ chiˉ ca te maˇ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ haꞈ jaˇ ve. Leh yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yehˬ shehˍ ma haꞈ, yehˬ shehˍ ma dawˇ cawˇ ve chi chi law, yehˬ shehˍ ma loˍ ve chi chi law, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yawˇ heuˆ gaˇ ve chi law, yehˬ k'a cawˬ ve chaw tehꞈ yawˇ na g'a leh, yehˬ shehˍ ma awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ ve, yehˬ shehˍ ma chi awˬ yanˇ heuˆ gaˇ ve law, yehˬ shehˍ ma chi awˬ hpawˇ geh teˇ geh chehˇ gaˇ ve law le. Yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e leh, nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, a yiˇ te laˇ ve chi, yaˇ miˇ ma chaw dawˇ cawˇ ve ceh hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ shuˍ le. Chi pa taw leh, yehˬ shehˍ hpaˇ chaw yehˬ shehˍ ma chi hk'e ve na g'a laˇ law k'o, yawˇ geh hk'a dehꞈ chehˇ leh a yiˇ hk'a dehꞈ te piˇ, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ law k'o, yehˬ shehˍ ma chaw nyi ma sha leh ha lehˬ ve yawˇ awˬ hpawˇ awˬ hk'aw biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ hk'a dehꞈ g'a ve. Ha lehˬ ve chi hk'e hpehꞈ laˇ leh, yehˬ shehˍ ma kaꞈ na g'a leh, yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ve a loˍ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh, a loˍ oˇ ve hk'aˇ suh te piˇ daꞈ laˇ law k'o hk'e leh, yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw le, haꞈ ve k'oˆ ve, ha lehˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw ca tawˍ maˇ g'a, hk'a biˇ hk'a sheˆ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ dawˇ cawˇ ve ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ dawˇ cawˇ ve nawˬ maˇ shiˍ, ngaˬ te gaˇ ve ngaˬ te, nawˬ te gaˇ ve nawˬ te k'oˆ law k'o, leh meuˇ k'o, nawˬ hui ca heuˆ daꞈ la ve, nawˬ hui maˇ ca heuˆ daꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma te leh heuˆ daꞈ ve le hk'e la le. Nawˬ chi hk'e nawˬ dawˇ cawˇ ve teˇ te k'ai tuˬ law k'o, ngaˬ maˇ ca heuˆ daꞈ la ve k'o, le ngaˬ dawˇ cawˇ ve hk'e le ngaˬ teˇ te k'ai tuˬ nawˬ aˬ ma te ca heuˆ ve le k'o, chi hk'e la ve. Chi pa taw leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve chaw hk'e le, teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ ve loˍ ve na g'a ve chi yehˬ k'a hk'aw chi hk'e te na g'a laˇ k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a chaw kaˬ lo hk'a biˇ tawˆ la ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ geh ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'e leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e shuˍ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Ngaˬ huiˉ ma yawˇ ve yaˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha chi ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui maˇ g'a ca maˇ chaˬ nyi law k'o hk'e leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui na maˇ g'a. G'uiˬsha ve a loˍ na maˇ g'a laˇ k'o, ngaˬ hui ve a loˍ te ve. Ngaˬ huiˉ ma heuˆ daꞈ leh, nawˬ yehˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve nawˬ maˇ g'a nyi, nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e dawˇ cawˇ ve nawˬ maˇ nyi leh, nawˬ dawˇ cawˇ ve ngaˬ dawˇ cawˇ ve teˇ te law k'o, yehˬ k'a chi awˬ hk'e leh maˇ maw maw k'o g'a hpaˇ daꞈ ve, g'a baˬ daꞈ ve, teˇ geh k'ai maˇ g'a. Hk'e law k'o hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ leh, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha chi ngaˬ huiˉ ma aˬ ma ve a loˍ cawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ huiˉ ma g'a ca tuˬ loˍ ve k'o, ngaˬ huiˉ ma g'a ca tuˬ loˍ ve, ngaˬ huiˉ ma shiˍ tuˬ loˍ ve, chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 15 tehꞈ 17 hk'a gaˬ, chi ve teˇ hk'awꞈ bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw kaꞈ, ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 16 naˍ tehꞈ leh, tawˇ tcuhˇ hkawˇ tehꞈ ve le. Awˬ yanˇ vuiˬ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ k'oˆ ve tehꞈ ve, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 15 tehꞈ 17 hk'a gaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chi Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ 5 maˬ ehˉ 15 tehꞈ 17 hk'aw ngaˬ hui ca nyi htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw chi เป็นคนที่มีสติปัญญา le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a ve k'oˆ ve chi cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw le. คนที่รู้จักเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้า เป็นคนที่มีสติปัญญา Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw G'uiˬsha ve a loˍ g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ na g'a ve chaw chi chaw k'aˍ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve le, คนโง่ โง่เขลา G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ na g'a ve chaw chi chaw k'aˍ, k'aˍ nawꞈ k'aˍ nehˆ ve le. Oˇ hk'e le ve chaw k'oˆ ve liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tawˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ tcuh gaˇ ve. Ngaˬ chi awˬ kuiˉ peuˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ tcuh gaˇ ve, teˇ nyi k'o shu hawˉ maˇ chehˇ tcuh gaˇ ve, shu hk'e le g'a caˇ g'a dawˬ tcuh gaˇ ve, chi pa taw nawˬ liꞈ henˇ tcuh ve cuˇ yiˍ cawˬ la piˇ k'oˆ ve, liꞈ k'awꞈ henˇ tcuh k'o cuˇ yiˍ cawˬ la leh lehˆ a laˇ k'o awˬ pa awˬ yaˇ k'awꞈ heˍ leh ve le. Awˬ pa awˬ yaˇ k'awꞈ te caˇ ve teˇ ceuˬ te k'o teˇ ceuˬ k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ la ve te ve. Oˇ hk'e le ve maˇ heˆ, awˬ pa awˬ yaˇ heuˆ gaˇ ve aꞈ. Awˬ pa awˬ yaˇ heuˆ gaˇ ve awˬ yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ la laˇ k'o hk'e le, daꞈ ve kaˇ g'a te, hpu shi g'a tuˬ ve, yehˬ k'a hu g'a tuˬ, a shaꞈ hu k'ai g'a tuˬ heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw cuˇ yiˍ k'awꞈ cawˬ laˇ hk'e te awˬ pa awˬ yaˇ kaˇ laˆ k'awꞈ te ve le. K'awꞈ heˍ ve. Chi hk'e le ve maˇ heˆ le, awˬ pa awˬ yaˇ heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, chaꞈ chiˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tawˆ laˇ leh, daꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, tuꞈ hkanˍ ve neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ hawˉ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tawˆ laˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ha lehˬ k'a chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, chi ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve chi G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ law ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e te teꞈ cawˇ le. Chi ve teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'e leh haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ le, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ paˇ neˇ law ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw haiˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la, haiˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ cawˬ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ le. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a ca tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ te ve hk'e taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Luˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, miˬguiˬ chaw yaˇ chi miˬguiˬ chaw yaˇ hui te ve hk'e le nawˬ hui taˇ te. Nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ paˆ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh miˬguiˬ chaw yaˇ te ve hk'e le maˇ te tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e le te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a g'a ca ve. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a ca tuˬ le. Hk'aw le G'uiˬsha ve a loˍ mawˬ tuˬ ve, hk'aw le G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ g'aw law k'o, G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ kaˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e dawˇ law ve chi g'aˇ hteꞈ cehˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te le. Awˬ kaˍ awˬ nu miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ nyi g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ te k'ai chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ yaˇ hk'e le ve, miˬguiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve. Chi pa taw leh miˬguiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e, yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'e yawˇ te k'ai, yehˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e dawˇ ve yawˇ maˇ yeˇ maˇ te, yehˬ shehˍ ma kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e dawˇ ve yawˇ a yeˇ maˇ te, yawˇ te gaˇ ve hk'e yawˇ te k'ai chehˇ law k'o, yehˬ k'a oˇ ve chi awˬ hk'e leh teˇ geh taˍ k'ai tuˬ ve, teˇ geh caˇ chehˇ k'ai tuˬ ve chi pa haˉ cawˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve pa taw leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le G'uiˬsha maˇ te tcuh gaˇ. G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve hk'e le miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ te tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ law. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha geh teˇ geh k'ai g'a tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha geh teˇ geh k'ai g'a tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ le? Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve dawˇ nyi tuˬ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi puiˉ ve chaw yaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo peh jaˇ le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh g'aꞈ ca ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, chi hk'e ceh te chehˇ law k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ-oˬ leh a shu yawˇ ve a loˍ te tuˬ law k'o hk'e teˇ geh k'ai maˇ g'a k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha ve a loˍ maˇ ca leh ngaˬ hui ve a loˍ ca law k'o hk'e leh G'uiˬsha geh teˇ geh k'ai maˇ g'a. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi ve awˬ hk'aˬ hk'e k'ai le, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ ca, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le, chi kaꞈ ga laˇ, oˇ ve kaꞈ ga laˇ, chi kaꞈ te, oˇ ve kaꞈ te. Ga laˇ te-a awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, g'awˇ hpuˇ g'awˇ cawˬ laˇ k'o awˬ hpehꞈ k'oˍ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui shiˍ leh k'awꞈ k'oˆ law k'o, teˇ kaˆ kaꞈ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Na g'a, G'uiˬsha awˬ hk'e leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ le le te puiˉ pa taw G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve pa taw leh G'uiˬsha geh lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ngaˬ hui taˇ leuˇ piˇ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve chi, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh laˬ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh laˬ ve, nawˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a, na leh awˬ hk'e leh g'aꞈ te ve chi awˬ hk'e leh haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve a shuˍ ve k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh a yeˇ maˇ te ve chaw shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw leh hk'e leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve chaw le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ ve chaw hui awˬ hk'aw, 30 pun, 60 pun, 100 pun awˬ bon naꞈ ve k'o, chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e ma na g'a chehˇ le. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e ma a yeˇ te chehˇ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e ceh shiˍ chehˇ le. Nawˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ shiˍ law k'o, G'uiˬsha ve loˍ hk'aw nawˬ chehˇ law k'o, 100 pun awˬ bon naꞈ ve nawˬ g'a ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ leuˉ htaˇ teh ve, ngaˬ hui hpu taˇ taˇ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi le. Ngaˬ hui taˇ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tawˆ la leh taˇ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw nawˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ ve hk'e le taˇ k'oˆ ve pa taw le. Ngaˬ hui taˇ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tawˆ la leh taˇ ve, yaꞈ awˬ laˇ maˇ yaꞈ. Hk'e k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ gaˇ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ lawˉ hpaˇ uiˍ ve le shu htaꞈ piˇ ve chi maˇ heˆ, piˇ gaˇ ve g'a ve chi maˇ g'a gaˇ ve. Hk'e law ngaˬ hui G'uiˬsha taˇ gaˇ ve hk'e taˇ k'oˆ ve, ngaˬ chi hk'e ceh taˇ gaˇ ve k'o chi maˇ heˆ ceh keu g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ k'oˆ law k'o chi ma maˇ naꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ nawˬ ngaˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh nawˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ le. Awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve hpu ngeuˍ ce laˇ tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ, hpu piˇ laˇ tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a te g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve. Chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve g'a ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve. Nawˬ hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ naˬ leh k'oꞈ e hk'oˆ zaꞈ law k'o, k'o, naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ zuhꞈ law k'o, nawˬ awˬ pon ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'e law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon chi hk'e le ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve mawˇ ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ, ngaˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh nawˬ awˬ hk'oˆ lo bon g'uiˬ ce laˇ. Ngaˬ ve mawˇ ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te luˬ te sheˆ tuˬ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ ngaˬ yuˬ baˬ laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw hk'aˬ hk'e k'ai ve le, maˇ te haˆ k'oˆ yehˬ. Maˇ te haˆ maˇ piˇ haˆ chi pa taw ngaˬ hui chehˇ haˍ la ve, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon maˇ g'a laˇ ve, oˇ hk'e te laˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, bon lawˬ ve, a, G'uiˬsha le, chi ve naˬ ve tcuhˉ gaˆ, tcuhˉ gaˆ oˇ ve naˬ ve tcuhˉ gaˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve mawˇ ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ law k'o hk'e leh nawˬ hui geh awˬ te luˬ te sheˆ tuˬ ve awˬ pfuhˇ ma, nawˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo te luˬ te sheˆ tuˬ ve awˬ pfuhˇ ma ngaˬ yuˬ baˬ, ngaˬ g'aꞈ k'oˍ, ngaˬ haꞈ shaˉ laˇ k'oˆ ve law. Hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ kaꞈ maˇ na leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui a k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve a lawˬ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve k'o le. Nawˬ te gaˇ ve hk'e le nawˬ te leh a, nawˬ yehˬ shehˍ ma heuˆ gaˇ ve a maˇ nyi, nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ heuˆ gaˇ ve a maˇ nyi leh nawˬ te gaˇ ve hk'e le nawˬ te leh, nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma nawˬ a haꞈ, nawˬ a yiˇ te a k'oˆ ve chi chaw ca te maˇ g'a mehˍ laˇ. Chaw yaˇ chi le chaw ca te maˇ g'a. Hk'e k'o G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui a chi hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui ca tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ tuˬ loˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ taˇ te, miˬguiˬ chaw yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui taˇ te, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le ngaˬ hui te chehˇ law k'o hk'e leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw chaw kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a ve chaw cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ te chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve le ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ bon kaˇ shiˉ kaˇ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'e le, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la peuˬ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a uˉ peunˍ peuˬ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'e le ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw awˬ tcuhˆ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le, bon kaˇ shiˉ kaˇ te ve kaꞈ ka mui a hk'e le hpehꞈ chehˇ ve le. Awˬ moˍ tcuhˆ, awˬ moˍ tcuhˆ shawˍ ve, awˬ moˍ te hpaˆ ve, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve le, ngaˬ hui ve hpehꞈ tcuh gaˇ ve, nawˬ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, chi hk'e ceh cawˬ chehˇ. Chi miˬguiˬ chaw yaˇ te chehˇ ve awˬ liˇ Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ga la puiˉ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma caˍ la puiˉ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a yehˬ te la puiˉ ve k'o, ngaˬ huiˉ ma haꞈ ve pawˍ piˇ ve le. Ngaˬ huiˉ ma maˇ ga la puiˉ, ngaˬ huiˉ ma maˇ haꞈ ve law k'o hk'e leh, cawˇ ve kaꞈ maˇ cawˇ ve te nyi mawˬ leh awˬ hk'e leh venˇbaˆ taˍ leh awˬ g'aˇ hteꞈ g'a k'oˆ kuiˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o shiˍ ve k'o, maˇ cawˇ ve oˇ ve chi shu hk'e k'oˆ chehˇ ve maˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ ve hk'e kaꞈ, nyi hk'aˇ maˇ suh yawˇ htaꞈ nyi ma maˇ sha ve pa taw leh, maˇ cawˇ, cawˇ ve kaꞈ maˇ cawˇ ve hk'e le te k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi hk'e le ve chi miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ liˇ hk'e le ngaˬ hui te chehˇ Ngaˬ hui pehˬ awˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh pehˬ awˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le ceh ngaˬ hui te chehˇ ve. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve technology ca k'oˆ law k'o, awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ, awˬ htaiꞈ mvuh jaˇ, g'aꞈ yuˬ kaꞈ maˇ mi lawˬ lawˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve law k'o hk'e leh, oˇ ngaˬ hui te jaˇ mehˍ. มือถือ k'oˆ ve kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ le. Oˇ ve ponˬ laˇ k'o, oˇ ve luˇ ce laˇ law k'o hk'e leh maˇ heuˆ-oˬ. Oˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'aꞈ mi ve k'o g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh ngaˬ hui co ha hpawˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui liꞈ hpu chi awˬ hk'e leh g'aw peuˬ aˉ g'aw peuˬ aˉ kaꞈ awˬ suhˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aw g'a tuˬ ve, awˬ suhˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ shiˍ la tuˬ ve g'aw cawˇ caˇ leh g'aw, oˇ ve chaw maˇ cawˬ le. Liꞈ hpu g'aw k'oˆ leh awˬ hk'e leh ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ liꞈ hpu g'aw tuˬ ve htaꞈ beuˆ laˇ nawˬ tu laˇ ve k'o, liꞈ hpu g'aw tuˬ ve htaꞈ beuˆ laˇ nawˬ tu laˇ ve, laꞈ shawˍ kaꞈ piˇ laˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ laˇ leh oˇ hk'e ceh peuˬ a k'o peuˬ e ve law k'oˆ ma le. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ k'oˆ meh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw ve k'oˆ ve awˬ k'o laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ ve maˇ loˍ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi ma awˬ hk'aw awˬ vuiˬ hpehꞈ leh ngaˬ huiˉ ma haꞈ leh g'aˇ hteꞈ g'aw tuˬ ve a ngaˬ hui te cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'aw la piˇ, te la piˇ dawˇ leh aˬ miˍ hteꞈ tuˉ ve hk'e le laꞈ shawˍ piˇ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Hk'e te laˇ kaꞈ peuˬ a laˇ k'o peuˬ e leh a yiˇ maˇ te leh baˬ e ve law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te, G'uiˬsha ve a loˍ a maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ga k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ heˆ laˇ. G'uiˬsha chi haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh mehˆ teˇ paˉ cuˇ a leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ puiˉ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ tiˉ maˇ htaw te leh ponˬ laˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ anˇ ve le htawˇ hk'aˬ hk'e te leh hk'e hpehꞈ k'ai g'a ve leh hk'e dawˇ ve. G'uiˬsha chi haꞈ leh le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ te leh teˇ pawˆ teˇ pawˆ ve hk'e le tiˉ hpehꞈ awˬ dawˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca leh ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh te chehˇ tuˬ ve chaw awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw Pawˇluꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve le, hk'aˬ ve le G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, hk'aˬ ve le G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ tuˬ, Pawˇluꞈ yawˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ-oˬ laˇ? Ngaˬ hui shiˍ ve chaw yoˬ laˇ? Ngaˬ hui cheuˬ ve chaw yoˬ laˇ? G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh na g'a-oˬ le? Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, ka naˉ ehˉ teˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Pawˇluꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw, nawˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ laˇ ve pa taw, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui te ve chaw keunˍ daꞈ ve hk'aˇ suh te puiˉ tuˬ k'o, chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma heuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ lehˬ, teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ law ve awˬ ceuˬ na g'a daꞈ leh, teˇ geh k'ai g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw G'uiˬsha ve a loˍ na g'a tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ tuˬ chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve hpehꞈ tuˬ ve chaw a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ leh G'uiˬsha ve a loˍ a shiˍ laˇ k'o, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Ka naˉ teˇ chi maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ chi hk'e g'a mawˬ ve le. Pawˇluꞈ yawˇ bon lawˬ kuiˬ bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ laˇ law k'o hk'e le, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve tehꞈ shiˍ leh kaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ te law k'o hk'e, ngaˬ hui maˇ sho paˍ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ maˍ leh, bon hkawˇ na la ve chaw k'awꞈ e tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ hui k'ai-oˬ, haw loꞈ k'oˍ ceh leh iˉ kaˆ chaw paˆ, g'uiˬ peuˬ chaw paˆ tawˆ e k'oˆ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˇ k'ai sheˍ mehˍ le. Chaw chi ma ve htaꞈ shoˍ hk'awꞈ pui peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ chaw hk'aw pui hk'oˆ taˆ leh bon lawˬ ve. Oˇ, taˇ hkui lonˉ gaˬ htaˇ, iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve awˬ laꞈ g'awˇ haw loꞈ k'oˍ g'awˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ g'aˇ hteꞈ, loꞈ la g'aˇ hteꞈ hkanˍ g'aˇ hteꞈ, vaˇ daꞈ chehˇ tawˍ daꞈ chehˇ ve le mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ. Cawˇ maˇ cawˇ k'o haw loꞈ k'oˍ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e ngaw k'ai chehˇ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ g'a mawˬ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ g'a mawˬ leh, kawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ, ngaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ Yeˍsuˆ tehꞈ tehꞈ yoˬ law k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ geh awˬ yaꞈ k'aw juˇ laˬ tcuh k'oˆ ve. Yeˍsuˆ htaꞈ Peˍtruˆ chi chi hk'e te yaw piˇ ve mehˍ le. Shu teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ le, awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw Peˍtruˆ teˇ g'aˇ mehˆ k'o maˇ htawˇ teˇ hkui tiˉ chi hk'e ca dawˇ leh yaw keu sheˍ. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi teˇ pawˆ teˇ hkui peˍ ciˍ tawˆ e la haw loꞈ k'oˍ hk'aw, iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ g'a ve yoˬ kaꞈ nyiˇ shehˆ peˍ. Yeˍsuˆ hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ k'aw juˇ g'a ve. Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ yawˇ g'a kaˇ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ haw loꞈ k'oˍ a tawˆ e leh iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve, juˇ k'ai g'a ve. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw Peˍtruˆ chi Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˬ-oˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, a maˇ laˬ hpehꞈ neˬ Yeˍsuˆ a iˉ kaˆ hk'aw ci loꞈ e leh, iˉ kaˆ hk'aw k'a la e neˬ, iˉ kaˆ hk'e tawˍ ci loꞈ e leh kawˆ jaˇ k'oˆ leh, haw loꞈ k'oˍ hk'aw meuˇ leh chi hk'e teˇ k'oˆ chehˇ law k'o lehˬ, Peˍtruˆ chi iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ g'a ve k'oˆ ve chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw meuˇ leh, aˉ hk'e maˇ heˆ taˍ neˬ, chi hk'e taˇ k'oˆ geh maˇ hpehꞈ taˍ neˬ k'oˆ leh, a yeˇ maˇ te leh, nawˬ nyi a nyi awˬ kaˍ awˬ nu awˬ laꞈ g'awˇ chi ma ma chehˇ ve kaꞈ, Peˍtruˆ haw loꞈ k'oˍ a tawˆ e leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve htaꞈ mawˬ ve kaꞈ, yawˇ hui kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ k'ai nyi a kaꞈ maˇ dawˇ leh hk'a iˉ meuˇ ve pa taw leh, awˬ laꞈ g'awˇ chi ma ma ve iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai g'a ve k'oˆ ve, ประสบการณ์ le hpuˇ laˬ mawˬ laˬ jaw ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Peˍtruˆ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve Peˍtruˆ a iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ laˬ tcuh tuˬ. Awˬ lawn k'o Peˍtruˆ lawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ cawˇ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ Peˍtruˆ na g'a ve pa taw, hkui peˍ ciˍ leh tawˆ e laˇ ve pa taw, iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ laˇ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ oˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui te tuˬ a yeˇ uiˍ ve k'o, shiˍ leh maˇ te ve maˇ heˆ. Ca k'oˆ a k'o, nawˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ chaw hk'aˬ kaˬ lo kaꞈ maˇ k'oˆ le, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ chaw ca k'oˆ a nyi liꞈ hpu law ca k'oˆ a nyi, oˇ hto k'oˆ puiˉ jaˇ mehˍ le, liꞈ hpu heˆ ve kaꞈ liꞈ hpu maˇ heˆ ve maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ cawˬ ve k'o, liꞈ hpu k'oˆ a k'o hk'e ve k'oˆ ve, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a ve, liꞈ hpu hk'aw hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ leh k'oˆ puiˉ jaˇ htoˇ, liꞈ hpu heˆ ve liꞈ hpu shiˍ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o hk'e yawˇ hk'e ceh maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ shiˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a ve hk'e le te-aw laˇ, maˇ te. Maˇ te. Sheˉ lai ve le, dawˇ hkiˉ ve, hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ. Maˇ te gaˇ chi hk'e ve k'oˆ a kaꞈ yaꞈ piˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ leh a yeˇ maˇ te te hk'e te hpehˇ baˬ ve. Chi pa taw leh, iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ ve k'oˆ ve ประสบการณ์ Peˍtruˆ ceh g'a ve le, Peˍtruˆ ceh g'a ve. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ laꞈ g'awˇ maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha te tcuh laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ te law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ te law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve chi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a haꞈ yuˬ, g'a caˇ nyi, g'a lehꞈ nyi cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve paˇ g'uiˬ k'aw g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ hui hk'aw lo g'a maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ maˇ te ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, Pawˇluꞈ Kawˇlaˍsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ chehˇ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve pa taw, keunˍ daꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ yawˇ bon lawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le ve loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ awˬ lawn k'o, yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ chi ngaˬ hui maˇ geh lo gaˬ la ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, ngaˬ hui maˇ na g'a ve law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ te law k'o lehˬ, Peˍtruˆ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ g'a ve hk'e le maˇ hpehꞈ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh na g'a-oˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh g'aꞈ te-oˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, kaˇ laˇ k'o g'aꞈ te ve cawˬ jaˇ k'oˆ ma le. Kaˇ laˇ k'o g'aꞈ te ve cawˬ jaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hkui sheˍ. K'oˆ a shaꞈ ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ chaw Facebook hk'aw kaꞈ awˬ ha ca keu laˇ k'o, chi beuꞈ chaw tcuhˉ tcaꞈ maˇ nyi g'a k'oˆ ve le. Awˬ ha keu awˬ ma keu le k'oˆ k'o, ngaˇ hkaˆ ve ngaˇ tawˍ ve teˇ keu ve te leh hpu g'a caˇ jaˇ ve co hk'e le ve te lo hk'e te jaˇ ve. Ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ chaw ngaˇ tawˍ ngaˇ hkaˆ ve chi hk'e le ve chaw nyi ma hpfuhˇ ve, ca caˇ ca lawˬ ve chi hk'e le nyi ma hpfuhˇ jaˇ le. Tawˇ pa haˉ te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui co bon yehˬ awˬ hk'aw chi ma ma meuˇ a kuiˬ awˬ hk'aw nyi g'a shehˆ g'a tuˬ la leh, oˇ htawˇ teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ te lawˬ cawˬ lo, oˇ htawˇ ngaˇ ca tawˍ ve k'o teˇ pawˆ tawˍ ve teˇ kaꞈ shawˍ shawˍ g'a ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ a k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ, hkui le ngaˬ hui k'ai k'oˆ leh jeˬ daꞈ ve shaˉ k'ai tuˬ mehˍ le. Hk'oˆ ca tawˍ e k'oˆ ve a, a lo ngaˬ hui kaꞈ ngaˇ mehˉ nyi hpaw hpaw piˇ piˇ te yaˇ yuˬ gaˇ jaˇ k'oˆ ve, k'ai ve awˬ leh meuˇ k'o kanˉ maˇ taˇ kaꞈ kanˉ taˇ ve awˬ haˉ yuˬ a leh awˬ jeˬ daꞈ leh k'ai ve mehˍ. Ngaˇ hkaˆ leh g'a ve k'oˆ k'oˆ a laˇ ve shiˍ law k'o le, ngaˇ tawˍ leh g'a ve k'oˆ lawˬ k'aˉ ve teˇ maˬ chi ve teˇ hkui awˬ hk'aw kaˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Facebook hk'aw keu chehˇ ve kaꞈ cawˬ ehˉ te g'a na paˇ leh hk'aˬ teˇ hk'aˇ le k'oˆ ma nawˬ ngaˇ chi hk'e te tawˍ g'a ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ le k'oˆ nawˬ ngaˇ chi hk'e te hkaˆ g'a ve, ngaˬ hui kaꞈ ca hkaˆ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ a paˇ k'o, g'aˇ hteꞈ g'a na paˇ le. Hto gaˇ e maˇ hto gaˇ e te a paˇ keu paˍ kaꞈ le. Hto gaˇ e maˇ hto gaˇ e te a paˇ, oˇ hk'a cawˇ cawˇ e maˇ chehˇ maˇ kuiˬ k'o hto piˇ a, oˇ hk'a cawˇ cawˇ e g'a jaˇ kuiˬ k'o maˇ hto piˇ a le, a meuˬ hkaˆ caˇ e la ve hkiˇ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui chaw shiˍ laˇ k'o k'ai lo le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi chi hk'e cawˬ, ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ chi chi hk'e cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na leh G'uiˬsha ngaˬ hui g'aꞈ te ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ a yehˇ te mawˬ k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve mawꞈ k'aw awˬ pawˆ leh la yuˬ teˇ hpaˍ k'o le, a lo ngaˬ teˇ chi pun teˇ pun te leh G'uiˬsha hk'e ga laˇ ve, G'uiˬsha hk'e sheh yuˬ laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ chi pun teˇ pun te tuˬ a dawˇ nyi mawˬ k'o, ngaˇ hkaˆ ve mehˬ ngaˇ tawˍ ve mehˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˇ tawˍ ve k'o teˇ ceuˬ te bawˬ jaˇ ve k'o, jeˬ pun jeˬ chi nehˇ ngaˇ yaˇ ve le. Iˉ kaˆ tawˍ fiˍ a leh peuˬ e mehˬ ngaˇ k'awꞈ yaˇ ve, g'uiˬ po k'awꞈ uiˍ a laˇ k'o, a lo tawˇ maˇ tawˇ cawꞈ naˍ ve ngaˇ yaˇ ve k'o, cawꞈ hpehꞈ ngaw k'awꞈ la k'o, aˉ hk'aw kaꞈ chehˇ maˇ g'a lawˬ lo hk'e kaꞈ po htawˇ maˇ fiˍ maˇ hpehˇ zuhˆ g'a ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ le. Te k'oˆ tuˬ kaꞈ mawˇ lo hkiˇ tawˍ leh mawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ zuhˆ g'a ve ngaˇ yaˇ ngaˇ tawˍ ve k'o le nyi ma cawˬ ve. G'uiˬsha ve a loˍ, nawˬ G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'aw awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ te laˇ k'oˆ yaw laˇ chehˇ ve te k'oˆ ve chi awˬ hk'e le a, po htawˇ haw paˍ k'o lonˉ hpehˇ g'awˬ kaꞈ maˇ te taˍ, maˇ k'ai le. K'oˆ leh naˍ paw peꞈ ngaw ngaw le, yaw leh awˬ mawꞈ k'aw leh ngaw ngaw kaꞈ a yehˇ ca te naˇ naˇ te, awˉ k'aꞈ naˍ paw hk'aw tiꞈ hteˆ keu leh a naˇ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e hpehꞈ chehˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi chi hk'e hpehꞈ chehˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ hui a nyi haꞈ shaˉ laˇ g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ piˇ la tuˬ le. Awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui chi hk'e maˇ k'awꞈ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'awꞈ na maˇ k'awꞈ g'a yuˬ yaˇ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon maˇ k'awꞈ na laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'e ce yoˬ law nyi. G'uiˬsha maˇ ga laˇ ve k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ k'o bon yaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ te, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ te k'oˆ leh ngaˬ hui G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve k'o, yaꞈ kuiˬ cha kuiˬ chi G'uiˬsha maˇ cawˬ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ kuiˬ cha kuiˬ chi G'uiˬsha maˇ cawˬ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ ve. Naˬ leh bon lawˬ leh maˇ na e k'o, oˇ G'uiˬsha chi maˇ haꞈ shaˉ laˇ law le. Maˇ heˆ law k'o, bon ca lawˬ la paˍ, nawˬ yonˍ ve maˇ cawˬ law k'o, bon lawˬ la paˍ yonˍ ve maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ meh. Nawˬ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ na e tuˬ nawˬ maˇ yonˍ ve a. Nawˬ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ na e tuˬ maˇ te ve a. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ. A tuˬ kanˇ paˆ te k'oˆ ve laˇ. A tuˬ kanˇ paˆ te k'oˆ law k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha kanˉ maˇ te law, G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e le G'uiˬsha loˍ nawˬ maˇ te law k'o, htawˆ keu laˇ k'o nawˬ heuˆ a leh, G'uiˬsha dawˆ keu laˇ k'o nawˬ heuˆ a leh, chaw hkawˇ ponˬ lonˉ leh nawˬ heuˆ a leh maˇ heuˆ gaˇ vaˬ. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te tuˬ a yeˇ uiˍ ve, Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve hk'aw, leuˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ tuˬ naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ awˬ lawn k'o g'aꞈ te tuˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ lehˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui na g'a leh G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui te law k'o, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, te ve teˇ ceuˬ le le daꞈ la ve k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la ve, G'uiˬsha chaw daꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh maˇ daꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ te tcuh laˇ meh. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˬ. Oˇ teˇ g'aˇ ca dawˆ pehˍ k'oˆ ve G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ leh ca dawˆ pehˍ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw hk'a peu-eˬ bawˆ pehˍ leh yawˇ ca chehˇ ve, G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ leh, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ dawˇ yawˇ cawˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve le. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi hk'e maˇ na g'a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui te kuiˬ k'o awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ la, awˬ bon maˇ g'a laˇ law k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ maˇ na g'a leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ te pa taw, daꞈ ve kanˉ maˇ hpehꞈ. Daꞈ ve kanˉ maˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ leh ca cawˇ caˇ te leh kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve taˇ dawˇ mehˍ. Ngaˬ k'oˆ chehˇ awˬ leh bawˆ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ nyi k'o aˉ po k'o te ve, chi pa taw yawˇ chehˇ maˇ g'a nyi ma hk'aw, a lo nyi ma maˇ sha nyi ma shawˍ sha ve chi pa taw leh bon yehˬ te a k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Naˍtaˍ cuˇ leh nawˬ bon yehˬ te gaˇ ve ngaˬ na g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ aꞈ maˇ heˆ ngaˬ te tcuh laˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ htaˇ nawˬ g'a te tuˬ ve bon yehˬ chi awˬ hk'e nawˬ bon yehˬ te tuˬ ve maˇ heˆ le. Suhˆ ca hpoˆ awˬ hkui ca hpoˆ ve nawˬ cawˬ k'oˆ ve, nyi nyi Jawˇmawˇ Daˍviˆ bon yehˬ te ve daꞈ jaˇ ve kanˉ ve yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkaw aˬ maˇ piˇ k'oˆ ve a te tuˬ hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi awˬ daꞈ ve a te k'o teˇ ceuˬ le G'uiˬsha ve a loˍ yuˬ dawˇ leh hk'e taˇ dawˇ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ leh te tcuh gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ loˍ leh te tcuh gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hpuˇ nyi tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ loꞈ la tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha a paˇ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chehˇ la tuˬ loˍ ve, nawˬ yehˬ shehˍ ma ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yehˬ shehˍ ma ve taˇ heˍ shiˍ gaˇ k'o yehˬ shehˍ ma tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw daꞈ. Nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ a loˍ shiˍ gaˇ law k'o nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw daꞈ. Tawˇ maˇ yaw daꞈ daꞈ taˇ te leh nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ geh chehˇ htaˇ nawˬ shaˍ tiꞈ te nyi, nawˬ yehˬ shehˍ ma geh chehˇ htaˇ nawˬ shaˍ tiꞈ te nyi, nawˬ yehˬ shehˍ ma aˬ htoꞈ ma nyi ma pfuhˇ ve aˬ htoꞈ ma a loˍ cawˬ ve nawˬ shiˍ la ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ yaꞈ nyi hk'a shuˍ yoˬ Hkriꞈ yaˇ. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ leh ngaˬ hui te ve chi daꞈ ve kanˉ hpehꞈ la leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve g'a gaˇ law k'o G'uiˬsha paˇ g'aˇ hteꞈ chehˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aw, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi g'aꞈ henˇ nyi. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ ngaˬ hui shiˍ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ kanˉ ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ. Hk'e hpehꞈ laˇ law k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ-oˆ laˇ. Mehˆ leh G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ leh awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve pa taw nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve awˬ hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ puiˉ, teꞈ hpehꞈ tuˬ, te g'a puiˉ tuˬ, ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ law. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 214, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 214 peuˬ leh, saˍ laꞈ lonˉ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ le awˬ leh meuˇ. sha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.